Yma môr hafren fel ar draethau eraill ledled Ewrop. Mae disgyblion ysgol yn cynnal arolwg i weld faint o lygredd sy'n yna ar hyd yr arfordir. Dyma'r 5 tro i disgyblion chweched dosbarth o ysgol St Cyrus ym Mhenarth gofnodi cyflwr y traeth hwn, a hynny fel rhan o arolwg Coast Watch. Ers i'r arolwg ddechrau 1988, gweithygu gwnaeth lefel y llygredd ledled Ewrop. Yn ogystal â rhoi darlun llawn o gyflwr ein traethau, mae'r gwaith maes yma yn rhoi profiad uniongyrchol i fyfyrwyr gwyddoniaeth. Mae'n wyddonol, ond hefyd mae'n bwysig i'r plant i ddod allan i weld beth sy'n beth sy'n digwydd. Yn rai llefydd mae siwr gymaint ysbwriel. Mae'n bwysig iawn bod y plant yn gweld beth sy'n yna, a hefyd dechrau styried beth yw'r problem, a hefyd dechrau teimlo, wel, dylen ni'n neud rhywbeth am e. Fe fydd canlyniadau profion y disgyblion yma yn cael eu cynnwys mewn arolwg Prydeinig ac Ewropeaidd. Y llynedd roedd na lygredd ar 45% o draethau Prydain, a'r ofn ydy y bydd pethau wedi gweithygu dros y flwyddyn ddiwetha.